Aga liigume edasi. 10. küsimus on peaminister Kristen Michalile. Küsib Riigikogu liige Mart Helme ja teemaks on julgeolek. Mart Helme, palun. Aitäh. No me loeme siin ajakirjandusest ja kuuleme ka ministrite käest, näiteks härra Keldo on meil käinud siin rääkimas seda, et Eestis on väga suur tööjõuvajadus, meil on vaja spetsialiste ja neid spetsialiste tuuakse meile siis muuhulgas ka sellistest riikidest nagu Kesk-Aasias, Usbekistan ja mõned teised. Samal ajal me näeme jällegi ka seda, kuidas meil peaaegu et glorifitseeritakse ajakirjanduses seda, kui noored pered kolivad ära kusagile Hispaaniasse või kusagile veel eksootilisemasse kohta. Ja samal ajal oleme me enneolematult keerulises julgeolekulises olukorras, kus tegelikult peaks kogu meie rahvas olema ühel meelel selles suhtes, et Eestist ei minda praegu ära, see on Eesti hülgamine saatuslikul hetkel, ja et Eestisse ei lasta inimesi, kes võivad olla ohtlikud meie julgeolekule. Minu küsimus ongi nüüd, kuidas teie näete seda olukorda, et meil oma inimesed kipuvad lahkuma ja me püüame neid asendada immigrantidega meile kultuuriliselt võõrastest, aga võib-olla ka julgeolekuliselt ohtlikest piirkondadest? Aitäh! Aitäh! No ma ütleks niimoodi, et kui te vaatate kitsalt majandusprismast, nagu te vaatasite korraks, siis Eesti majandushuvi kindlasti on anda Eesti inimestele võimalikult head ja kõrged kutseoskused mis tahes alal tegutsemiseks, et oleks võimalik kõrge lisandväärtusega jõukust kasvatada nii oma ettevõttes kui ka mis tahes palgatööd tehes. Sellest pole ju midagi eripärast, selle nimel kogu haridussüsteem käsikäes ettevõtlusega ka Eestis ju töötab. Seda esiteks. Teiseks, Eestisse tuuakse küll oskustööjõudu, seegi ei ole teab mis eriline sündmus tänapäeval, et Eestis eelmisel aastal see kvoot, mis meil oli, isegi ei täitunud, majandustsükkel oli selline. Nüüd, kus majandus hakkab kasvama, majanduskasvu tsükli alguses loodetavasti, isegi kui alguses aeglasemalt, hiljem kiiremini, siis tõenäoliselt on vaja ka rohkem teatud oskustega töötajaid, keda meie haridussüsteemist ei tule. See süsteem iseenesest on kaunis lihtne, umbes 2/3 tänasest lisatööjõust või oskustööjõust tuleb meile erinevate erandite kaudu. Ja tulevikus peaks siis olema nii, et Siseministeerium tuginedes OSKA raportile, mille teeb Kutsekoda, see on väga laiapõhjaline selline organisatsioon, üle paari aastane neid raporteid teevad, saate veebist vaadata, ütleb, milliseid erialasid, milliseid töötajaid meil on juurde vaja. Kas siis teatud pingioperaatorid, teatud konstruktsioonide kokkupanijaid, keda iganes siis parajasti vaja on. Ja siis on võimalik oskustööjõudu selle klausli alusel, selle oskustööjõu erandi alusel tuua. See ei ole kuidagi lihtne ega bürokraatiavaba protseduur, nii et esimene valik ikkagi, nagu Eesti ettevõtjad ka kirjeldavad, tihtipeale on ikkagi Eestist tööjõu otsimine ja tööjõu kasutamine. Eesti inimesed saavad ikkagi kõik tööd ja mida kõrgemad, paremad oskused meie oma Eesti inimestel on, seda kiiremini me riikide konkurentsis, majanduste konkurentsis ka jõukuse poole liigume. Ja see peaks olema ju ometi kõige ühine eesmärk. Seda esiteks. Teiseks, oskustööjõud versus näiteks madalama kvalifikatsiooniga tööjõud. Loomulikult eesmärk on ikkagi pürgida selle poole ja siht seada selle poole, et me toomegi neid, kellel on spetsiifilised oskused, keda meie koolidest ei tule ja nende taust on ka kontrollitud. Sisesüsteem suudab selle taustakontrolli läbi viia, et siia tuleksid ikkagi inimesed, kelle tausta me teame, kes tulevad siia tööd tegema konkreetse eesmärgiga. Ja kindlasti majanduses vaja minevate oskustöötajate toomine ei ole kuidagi vastuolus Eesti inimeste jõukuse kasvu või turvalisusega. Vastupidi, teatud oskuste olemasolu aitab ka meie inimestele jõukust kasvatada. Aitäh! Aitäh! Ja Mart Helme, teil on täpsustav küsimus, palun. Ja aitäh! No ma ei küsinud niivõrd tööjõu seisukohast, kui ma küsisin ikkagi julgeoleku seisukohast, sest et nii palju, kui on olnud siin kontakte ka meie julgeolekuasutuste esindajatega, nad ütlevad, et neil on protsess kontrolli alt väljumas. Nad ei suuda
kontrollida kõiki neid, lausa masse ei saa öelda, aga ikkagi väga arvukaid inimesi, kes meil siin pendeldavad nii hooajaliste töölistena kui ka lepinguliste töölistena kui ka renditöölistena kui ka muud. Et sellel on väga selge julgeolekuline aspekt, kui me räägime ka näiteks islami kogukondadest, siis islami kogukondade puhul on ju väga selgelt näha Lääne-Euroopa praktika najal, et nad moodustavad kultuuriliselt võõraid rühmitusi riigis. Nad ei integreeru, isegi kui nad keele selgeks õpivad nagu kuskil Rootsis või mujal, siis see ei tähenda veel nende integreerumist. Nad elavad paralleelmaailmades, nad korraldavad igasuguseid ekstsesse, tänavarahutusi, terroriakte. Et see on nüüd niisuguse siseturvalisuse küsimus. Aga minu küsimus oli laiem, et kuidas meil ikkagi on üldse selle niisuguse suhtumisega, kui meil noored inimesed ütlevad, et nad ei taha ennast siduda enam Eestiga ja tahavad ära minna Eestist mujale, sest seal on paremad palgad, seal on inimlikum suhtumine, seal on parem kliima. Et meil tekib olukord, kus meil Eesti rahvas vahetataksegi välja. Ja need niisugused manipulatsioonid siin statistikaga, et meil on ainult nii vähe mingi kvoodi alusel tulnud, see kõik ei päeva paika. Meil lõunapiir on praktiliselt täiesti kontrollita. Meil teistest Euroopa Liidu riikidest võib tulla inimesi sisse ilma igasuguste piiranguteta. Ja sinna tuleb inimesi ka kolmandast maailmast ja tulevad teiste riikide kaudu Eestisse. Nii et küsimus on ikkagi väga tõsine. Keda me siis ühel hetkel kaitseme? Keda Eesti poisid lähevad kaitsma ühel hetkel, kui tõesti peaks tekkima idanaabriga konflikt? Kas neid samu kolmandast maailmast tulnud inimesi või siin on ikkagi mingisugune kontseptuaalne segadus? Aitäh. Teie aeg, härra peaminister, palun. Aitäh, hea Riigikogu esimees, hea küsija. Sellist võimalikku ebasoovitavat mõju aitavad vältida välismaalaste seaduses sätestatud tingimused ja kaalutlusõigus elamisloa andmisel või sellest keeldumisel. Ja samuti Politsei- ja Piirivalveameti poolt läbiviidav tõhus järelkontrolli menetlus. Ja kui need tingimusi ei täideta, siis tunnistatakse elamisluba kehtetuks. Eesti Politsei- ja Piirivalveamet on väga tõhus selles, et kui peaks sellised põhjused alused leidma, siis väljasaatmises me oleme kaunis tõhusad. Ma arvan, et Euroopas ühed paremad. Nüüd, mis puudutab veidi neid sellist sisserändajate vaadet, siis ma ütleks nii, et Eestis on lõimumismonitooring, mida võib-olla teil tasuks ka lugeda, mis kirjeldab seda, see on 24. märtsil avalikustatud 23. aasta oma, et suurem osa ikkagi neist, kes on siia rännanud, neist peab ikkagi valdav osa 76% hästi kohanenuks, pea 80%, täpselt 79% hindab oma elukvaliteedi Eestis paremaks, kui see oli päritoluriigis. Neist pea 70% seob oma tuleviku Eestiga ja nii edasi. Ja neil on ütleme soov, 65% vastanutest tahaks ka taotleda Eesti kodakondsust. See soov on ühtlaselt kõrge kõigis vaadeldud vanuserühmades. Nii et see ka kirjeldab, et me siiski oleme kaunis tõhusad valimisel sellest, kes siia tulevad, ja need inimesed, kes siia tulevad, tahavad ennast Eestiga ka tulevikus siduda. Seda kindlasti. Teiseks see, et maailm on lahti ja noored käivad maailmas haridust omandamas, õppimas, tööd tegemas, kõiki võimalusi kasutamas, reisimas. See on ikka avatud maailma osa, et ma arvan, et noortel tasubki ringi käia, kuni on võimalus, võib-olla ei ole kodulaenu, muid kohustusi, kõiki muid muresid, et tasubki käia haridust mujal omandamas, ringi vaadata ja tulla tagasi. Väga paljud tulevad tagasi ja ma arvan, Eesti elu saab selle võrra rikkam, kui inimene on läinud ka muud maailma, mitte ei ela ainult ühe koha peal nägemata, mis on muu maailma head ja väärt. Aitäh. Aitäh. Ma tein ühe väikese täpsustuse. Mart Helme, kui te suudate kiiresti küsida ja härra peaminister kiiresti vastata, siis ma saan selle lisaküsimuse võtta veel. Et kuna lisaküsimusi registreeritud ei ole, siis Mart Helme, palun lisaküsimus teile. Ja aitäh, ma teen tõesti kiiresti. Ei ole niimoodi, et inimesed lähevad kuskile ainult õppima või rändama.
inimesed müüvad oma vara siin maha ja lahkuvad kavatsusega lahkuda igaveseks ja siduda oma elu mõne teise riigiga. Ja need ei ole mitte üksikjuhtumid, isegi ajakirjanduses leiab neid juhtumeid kajastamist päris palju, aga tegelik pilt on ikkagi päris troostitu ja need on elujõulised lastega pered tihtipeale. Nii et mis on nüüd ikkagi valitsuse mõte? Kuidas ikkagi tekitada see olukord, et inimesed tunneks, et Eesti on nende kodu ja nad tahavad siin olla ja mitte siit koos lastega ära minna, müües maha kõik, mis neid siin materiaalselt seob? Aitäh! Paluti lühikest vastust, siis ma vastan nii, et teha seda, et Eesti oleks kindlalt kaitstud, kasvava majandusega arenenud riik, kus inimesed tunnevad ennast hästi ja poliitikas ei ole sellist polariseerumist, mida aeg-ajalt me näeme. Aitäh! Suur tänu.